إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Jemaah hadirin salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala yang kumpulkan kita di masjid yang barakah ini, di saat yang barakah ini, kumpulkan kita lagi bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di syurga di Al-Firdaus Al-A'la. Allahumma amin. Jemaah hadirin salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang di dunia ini tidak akan selamat, dan pada hari kiamat juga tidak akan selamat kecuali dengan aqidah yang benar. Kalau aqidah rusak, orang itu susah di dunia dan di akhirat. Karena itu keselamatan kita di dunia dan di akhirat itu lewat aqidah yang benar, dengan aqidah yang benar. Dan orang Muslim tidak boleh mengetahui aqidah yang benar kecuali setelah mengetahui aqidah batil, aqidah yang lain, supaya dia menghindari dan menjauhkan dirinya dari aqidah yang batil itu. Dan salah satu aqidah yang batil dan agama yang batil yaitu aqidah orang-orang Nasrani. Orang Muslim harus mengetahui aqidah itu, apa yang orang Nasrani mengakui, apa yang orang Nasrani pikir, supaya jauhkan diri kita dari aqidah itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح عيسى بن مريم. Allah Subhanahu wa taala berfirman, orang-orang yang menyatakan Allah adalah Isa bin Maryam, mereka adalah orang kafir. Orang Nasrani mengakui bahwa Allah adalah Isa bin Maryam, dan bagian yang lain berkata Isa bin Maryam itu adalah anak Allah, dan ada yang lain yang berkata Isa bin Maryam itu adalah Tuhan bersama Allah Subhanahu wa taala dan Ruhul Qudus, jadi tiga Tuhan. Karena itu orang Muslim harus paham dari Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam apa aqidah orang Nasrani itu. Bagaimana kita mengakui terhadap Isa bin Maryam? Kita berkata Isa bin Maryam itu adalah hamba Allah. Isa bin Maryam itu tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Isa bin Maryam itu adalah manusia yang biasa kecuali diutuskan. Ini aqidah orang Muslim, saudara-saudaraku. Tidak boleh sama sekali aqidah orang Muslim menjadi seperti aqidah orang Nasrani. Sebagaimana banyak orang yang mau buat syubhat, orang Muslim sama orang Nasrani sama aja. Akhirnya pada hari kiamat itu yang penting akhlak, yang penting itu orang baik. Tidak, saudara-saudaraku. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak
akan mengampuni dosa syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni selain ini, selain syirik, untuk Allah yang kehendaki. Jadi Nabi SAW juga pada suatu hari Nabi SAW bersabda, "Man syahida an la ilaha illallah." Barang siapa yang bersaksi bahawa Allah adalah satu Tuhan, dakhala al-jannah. Wa mata ala dhalik, dan meninggal dalam keadaan ini, masuk syurga. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa in zana wa in saraq?" Walaupun melakukan zina, walaupun mencuri. Nabi SAW bersabda, "Wa in zana wa in saraq." Walaupun melakukan zina, walaupun mencuri. Ulangi lagi, "Ya Rasulullah, wa in zana wa in saraq?" Walaupun melakukan zina, walaupun mencuri. Nabi SAW ulangi, "Wa in zana wa in saraq." Walaupun melakukan zina, walaupun mencuri. Yang ketiga, "Ya Rasulullah, wa in zana wa in saraq?" Nabi SAW menjawab, "Wa in zana wa in saraq, raghima anfu Abi Dzar." Yani terpaksa Abu Dzar, kamu mau apa? Mau orang Muslim itu masuk neraka? Tidak. Allah Subhanahu wa taala ampuni semua dosa kecuali syirik. Walaupun orang Muslim masuk neraka dulu, karena dosa-dosanya akhirnya akan keluar dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, tidak keluar dari syurga lagi. Tapi orang yang paling baik di dunia akhlaknya, hatinya paling baik, tak pernah menyusahkan orang yang mana-mana, tapi bukan orang Muslim, dalam akidah kita orang itu tidak akan keluar dari neraka sama sekali, saudara-saudaraku. Orang Nasrani berkata Allah huwa al-Masih Isa bin Maryam. Allah adalah al-Masih bin Maryam. Orang Nasrani berkata Isa anak Allah, dan Allah Subhanahu wa taala beritahu kita dalam surat Maryam, surat Ali Imran, dan banyak surat Al-Ahzab, banyak surat Allah Subhanahu wa taala beritahu kita aqidah yang benar terhadap Isa bin Maryam. Maryam pada suatu hari pergi jauh dari keluarganya dan kaumnya karena mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba ada malaikat datang untuknya, yaitu Jibril. Bentuknya seperti manusia yang sempurna. Dia berkata, "Aku berlindung kepada Allah dari kamu kalau kamu mau bertakwa kepada Allah." Jibril berkata, "Aku hanya utusan Allah untuk kamu, supaya aku memberi kamu anugerah yang luar biasa, yaitu anak baik, anak yang mulia, anak yang pintar, gulaman zakiyah, anak yang baik, anak yang suci." Maryam berkata, "Bagaimana aku dapat anak-anak? Padahal aku tidak punya suami dan tidak pernah disentuhkan oleh lelaki yang mana-mana. Dan aku pun tidak berhubungan berzina, tak pernah melakukan sesuatu haram, tak pernah melakukan zina, tidak juga punya suami. Bagaimana aku dapat anak laki-laki?" Jibril berkata, "Seperti itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, huwa alayya hayyin." Itu mudah bagiku. Yani ini mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Dengan satu kata aja, kun fayakun. Inna mathala Isa 'inda Allah kamathali Adam. Isa itu di sisi Allah seperti Adam. Khalaqahu min turab. Ciptanya dari tanah. Thumma qala lahu kun fayakun. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata, jadilah. Maka Isa itu menjadi. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, setelah itu Maryam membawa anaknya. Setelah melahirkannya, pergi ke kaumnya. Kaumnya bertanya, "Apa ini wahai Maryam? Laqad ji'ti syai'an fariya." Kamu membuat sesuatu yang sangat keji, yang sangat buruk. "Ya ukhta Harun, wahai saudara Harun, ma kana abuki imra'a sawin." Ayah kamu tidak pernah melakukan sesuatu buruk seperti ini. Tidak pernah melakukan zina, tidak pernah melakukan sesuatu yang jelek. Wa ma kanat ummuki baghiyya, dan ibumu tidak berhubungan berzina. Kenapa kamu seperti ini wahai Maryam? Mereka tahu kalau Maryam tidak punya suami, maka kalau dia dapat anak-anak, dalam pikiran mereka pasti dapat anak ini dari zina. Dia menunjuk kepada Isa sebagaimana Allah Subhanahu wa taala suruhnya. Tidak ngomong apa-apa, cuma dia menunjuk kepada Isa. Yani kalian ngobrol sama anak ini. Mereka berkata, "Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya?" Bagaimana kita bisa berbicara bersama anak yang sangat kecil seperti ini, baru berapa hari, tidak boleh ngobrol sama sekali. Isa alaihissalam berbicara. Dia berkata, "Inni abdullah." Aku adalah hamba Allah.
Atani al-kitab. Allah Subhanahu wa ta'ala memberi aku kitab, yaitu Injil. Wa ja'alani nabiyya, dan menjadikan aku seorang nabi. Wa ja'alani mubaraka, dan menjadikan saya orang barakah. Aina ma kunt, di mana-mana aku pergi. Wa awsani bis salati waz zakah, menyuruh aku melakukan salat dan zakat ma dumtu hayya, selama aku hidup. Wa barran bi walidati, dan berbakti kepada ibu saya. Walam yaj'alni jabbaran syaqiyya, dan tidak menjadikan saya orang sombong, orang keras, dan orang yang sesat. Wassalamu alayya, salam ke atasku, yauma wulidtu wa yauma amut, dan ketika aku meninggal. yakni tidak Tuhan, tidak ada Tuhan dilahirkan, tidak ada Tuhan lahir, tidak ada Tuhan mati. Wa yauma ub'atsu hayya, tidak ada Tuhan dikumpulkan pada hari kiamat. Dzalika Isa bin Maryam, inilah adalah Isa bin Maryam. Qaul al-haq, ini yang benar, kata yang benar, ini kata yang benar dari Allah. Alladhi fihi yamtarun, yang mereka saling berselisih, saling bergaduh. Ini anak Allah, ini Maryam buat zina, seperti itu. Qaul al-haq, kata yang benar ada dalam Al-Quran ini. Orang Yahudi setelah itu berkata, Maryam ini melakukan zina. Dan ada yang bilang ini anak Allah di antara mereka. Dan ada yang bilang ini adalah Allah. Dan ada yang bilang ini hamba Allah dan Rasulnya. Ini yang ikut Isa bin Maryam alaihi salam. Setelah itu saudara-saudaraku, setelah Isa menjadi besar, menjadi utusan Allah, orang Yahudi dan orang yang menjadi musuh untuk Nia mau membunuh Nia. Mereka sudah tahu tempat Nia. Waktu mereka masuk, Isa alaihi salam berkata, siapa yang mau mengganti saya, mukanya seperti saya, dibunuh, dan pada hari kiamat menjadi bersama saya. Ada satu orang muda berkata, aku wahai Isa. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala angkat Isa ke langit. Orang musuh Isa dari Bani Israel dan orang Yahudi masuk membunuh orang muda itu, bukan Isa, dan mensalibkannya. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala angkat Isa ke langit. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa qawluhum inna qatalna al-masiha Isa bin Maryam. Mereka berkata, kita membunuh Isa bin Maryam, Rasulullah, utusan Allah itu. Wa ma qataluh. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, mereka tidak membunuhnya. Wa ma salabuh, mereka tidak mensalibkannya. Walakin syubbiha lahum, tetapi syubbiha, yakni ada satu orang menggantinya. Allah Subhanahu wa ta'ala, saudara-saudaraku, beritahu kita ini, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kita, kalau Isa adalah utusan Allah, adalah hamba Allah, maka selalu saudara-saudaraku berdoa kepada Allah, ya Allah, tetapkanlah hati kita pada agamamu, ya Allah, agama Islam ini, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kita orang Muslim, jangan buat kita mundur lagi atau berubah agama kita, ya Allah. Karena itu kebahagiaan yang paling besar di dunia dan di akhirat, yaitu orang meninggal dalam keadaan Muslim. Wahai saudara-saudaraku, selalu berdoa kepada Allah sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Allah yang membolak-balik hati, tetapkanlah hatiku pada agamamu. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala kumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di syurga di Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Ala fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah hadirin salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak ada dalam agama kita sesuatu namanya hari Natal. Tidak ada. Orang Nasrani yang sebelah kita, orang Nasrani yang teman kita, kita buat baik sama dia, enggak apa-apa. Anda mau buat baik bersama orang Nasrani, tetangga Anda atau teman Anda, itu wajib ke atas kita. Tidak boleh kita buat jelek untuk mereka. Mau kasih makanan, silahkan. Mau kasih uang kalau dia miskin, boleh, silahkan. Kalau orang meninggal di antara mereka, bisa ta'ziyah dengan mengucapkan sabarlah. Tidak boleh ngomong semoga Allah rahmatkan dia, karena dia meninggal dalam keadaan Nasrani, artinya bukan Muslim. Tidak boleh kita berdoa untuk orang kafir, tapi ngomong untuk orang Nasrani itu, sabar ya Pak, kamu orang kuat, sabar, insyaAllah kamu bisa sabar. Bisa kalau ada orang nikah di antara mereka, kita bilang semoga barakah,
Tahniah untuk mereka kalau dapat anak-anak. Ini semuanya bisa. Tapi tidak bisa kita ngomong untuk mereka selamat hari Natal. Tidak boleh kita ngomong untuk orang Nasrani selamat hari yang kalian punya Tuhan yang lahir. Tidak boleh kita ngomong selamat hari Natal yang engkau mengakui bahawa ini ulang tahun Tuhan. Tidak boleh kita ngomong selamat hari Natal karena itu langgar akidah kita. Buat baik dengan apa-apa yang mau buat, silahkan, kecuali merusakkan akidah kita. Ini bukan maknanya kita jelek atau buruk, tapi ini kita pegang agama kita. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Surat yang kita semua hafalnya. Tapi apakah kita ikut maknanya? Allah tidak melahirkan dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak lahir. Tidak ada yang seperti Allah. Allah tidak punya anak-anak. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak punya syarik. Tidak boleh syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, saudara-saudaraku. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di surah Maryam juga, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تكاد السماوات يتفطرن منه وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani dan sebagian dari kaum musyrikin berkata, Allah mempunyai anak laki-laki. Laqad ji'tum syai'an idda. Kalian mengatakan sesuatu yang sangat munkar, mendatangkan perkara yang sangat munkar. Takadu samawati yatafattarna min. Hampir-hampir saja langit itu pecah. Wa tanshaqqul ard, dan bumi terbelah. Wa takhirrul jibalu hadda, dan gunung-gunung runtuh karena ucapan kalian ini. وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَنْ دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا. Karena mereka berkata Allah mempunyai anak-anak. yakni langit, bumi dan gunung-gunung tidak tahan kata-kata ini. أَنْ دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنْبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا. Tidak pantas, tidak mungkin bagi Rahman Maha Pengasih أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا, mempunyai anak-anak laki atau perempuan. أن يتخذ ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض. Semuanya yang di langit dan bumi إلا آتي الرحمن عبدا, akan datang pada hari kiamat sebagai orang hamba di depan Allah Subhanahu wa taala. لقد أحصاهم وعدهم عدا. Allah Subhanahu wa taala telah menentukan jumlahnya dan menghitungkan mereka semua dengan teliti. لقد أحصاهم وعدهم عدا wa kulluhum, semuanya di langit dan bumi dan semua dunia ini, atihi yawmal qiyamati farda, akan datang pada hari kiamat di depan Allah Subhanahu wa taala sendiri-sendiri. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah agama kita, maka pegang teguh agama kita ini. Seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah meninggal kecuali dalam agama atau keadaan muslim. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghabiskan kehidupan kita ini dan mengakhiri kehidupan kita ini dalam keadaan Islam dan membaca la ilaha illallah. Semoga Allah Subhanahu wa taala rahmatkan kita di dunia dan di akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang muslim dan kumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di syurga di Al-Firdaus Al-A'la.
Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Al-Quran sebagai syafaat untuk kita pada hari kiamat. Allahumma amin. Fallahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu multabisan alayna fanadil. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم احفظ إندونيسيا وسائر بلاد المسلمين من كل مكروه وسوء برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سوريا اللهم انصر إخواننا المجاهدين في لبنان وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وأقم الصلاة